kuthiwa Happy New Year. Oh, siyancuma ngoba sinazinto zoncuma. Kodwa kona sikhasukile ngoba lo nyaka uphelileyo amanxeba awo aphumelele nakulo nyaka. Unkosikazi kaLothe wabheka, akugqiba ubheka waphelela kula ndawo. 2024 Propolis FM ngabheki ezishekileyo zishekile, ezingalunganga zilunganga. Uqala indlela ngoku apho uThixo athe uyakhona ngabheki. Noba izingqi awuziva ngabheki. Yabona abanye abantu siku-2024 thina bashiyeke ku-2023 basephana ngoku. Asibagxeki abangabi namandla okusuka ku-2023 ngoba baba sisimo setyiwa, bashiyeka babethwa zinzingo, bashiyeka kulaa ndawo. Nangoku bathi andisiva ndisemandleni. Phulaphuli, ungayenzi impazamo ngabheki. Akho nto uzayenza ngeSodoma. Ndithe kuwe kuyatsha ngoku. Phuma nawe, shiya izinto esibaluleke ngoba uzawuthanga umlilo. Uzawuthi ubheke emnyango uphethe izinto ocinga uba zibalulekile utshele nazo phaya kulaa ndawo.